Pasukan Terakota adalah salah satu keajaiban dunia kuno yang paling menakjubkan. Ditemukan pada tahun 1974 di Xi'an, China. Pasukan ini terdiri dari ribuan patung tentara yang dibuat untuk mengawal Kaisar Qin Shi Huang di kehidupan setelah kematian. Setiap patung tentara memiliki wajah dan ekspresi yang unik serta pakaian dan senjata yang detail. Ada lebih dari 8,000 tentara, 130 kereta perang dan 670 kuda yang ditemukan di situs ini. Pasukan ini dibuat untuk melindungi Kaisar dari ancaman di kehidupan setelah kematian. Namun, bagaimana pasukan ini dibuat? Proses pembuatan pasukan ini sangat kompleks dan memerlukan keahlian yang tinggi. Para ahli percaya bahwa pasukan ini dibuat oleh ribuan pekerja yang bekerja selama beberapa tahun. Setiap patung tentara dibuat dengan menggunakan teknik yang unik, yaitu teknik lost wax casting. Teknik ini memungkinkan para pekerja untuk membuat patung dengan detail yang sangat tinggi. Setelah patung selesai dibuat, mereka kemudian diwarnai dan diberi senjata. Pasukan terakota tidak hanya menakjubkan karena jumlah dan detailnya, tetapi juga karena kekuatan simbolisnya. Pasukan ini menunjukkan kekuatan dan kekuasaan Kaisar Qin Shi Huang serta kepercayaan kuno Cina tentang kehidupan setelah kematian. Hingga saat ini, pasukan terakota masih menjadi salah satu misteri terbesar di dunia. Bagaimana pasukan ini dibuat dengan teknologi yang terbatas pada saat itu? Apa yang membuat Kaisar Qin Shi Huang memutuskan untuk membuat pasukan ini? Pertanyaan-pertanyaan ini masih belum terjawab sepenuhnya. Pasukan terakota adalah contoh sempurna dari keajaiban dunia kuno yang masih dapat dinikmati hingga saat ini. Kita dapat belajar banyak dari pasukan ini tentang sejarah, budaya, dan kepercayaan kuno Cina.